السلام عليكم، نعود نولو ليكور تاعنا على الديزاين باترن بعد ما شفنا لو باترن سانغلوتون اي لو باترن ابستراكت فاكتوري اي لو باترن كومبوزيت. اليوم راح نشوفو باترن جديد اللي هو الفاكتوري ميثود. وشنو هو الفاكتوري ميثود؟ تبع معايا هاد لا ديفينيسيون. لو موديل فاكتوري اي يوتيليزي لورسك نو زافون اون سوبر كلاس افيك بليزيور سو كلاس اي اون فونكسيون دي زونتري نو ديفون رونفوايي لين دي سو كلاس. Ce modèle supprime la responsabilité d'instancier d'une classe du programme client à la classe factory. Had la dernière phrase est ça. Ce modèle supprime la responsabilité d'instancier une classe du programme client à la classe factory. Je habi qsod bhad la had la phrase. Hna le client qui dit consommer le pattern taï, juste ma yktb une chaîne de caractères, yktb MCA. يكتب CRB يرتوني له لوبجي MCA ولا لوبجي CRB بلا ما هو يكري لوبجي هذا. كيفاش راح تكون هذه؟ بون شنو نحتاجو في الديبي؟ نحتاجو اون كلاس ابستراكت او بيان انترفاس سميتو كلوب. عندنا دو كلاس راح يكونوا اكستنت بلا كلاس كلوب. ابري عندنا لا كلاس فاكتوري. لا كلاس فاكتوري هذا هو الباتن تاعنا. لي انستانس راح يكونوا هنايا. دونك شغل هذا دونك هذا هنا هذا واش راح يكون؟ شغل راح يكون صندوق راح نخبو فيه كاع لي زوبجي تاعنا، راح نكريو فيه لي زوبجي كاع تاع لي كلاس اللي نحتاجوهم. والكليون كي يحتاج كلاس جيست ما يكتب اسمه هذا هو اللي يرتورني لوبجي اوتوماتيكمون. بون لا كلاس تريتمون زدتها بور لافيشاج سيتو، تقدر ما نديرهاش مي هكذا خير باش نيفيتي الكليون كونسومي ديريكت منا. الكليون كونسومي منا ديريكت، هذا سي بور سا علاش درتها. L'implémentation de ce code est ce bon, la première des choses. Nous avons besoin d'attributs. C'est le factory. De type factory. Donc, nous avons besoin l'exemple pizza. Nous avons besoin de types de pizza. Nous avons juste de pizza et nous avons besoin de pizza. Lak la même chose. Nous créons un pattern. C'est le factory. ممكن جت انستانس فلا كلاس هذيك نديرو لي زوبجي كاع اللي عندنا، نديرو لي كلاس اللي عندنا. اكزومبل هنا عندي كلاس ام سي سي ار بي، كون جاو عندي 1000 كلاس نكري 1000 كلاس هنايا، نكري 1000 اوبجي فلا كلاس هذي. ابري جيست هذا ما يحتاج لوبجي، يكتب اسمه برك يرتورني له لوبجي اوتوماتيكمون من لا كلاس فاكتوري. نجي ليكليبس كيفاش نامبليمونتي الكود هذا. روح نكري باكيج جديد سميه factory. بالك برك يتخلط لكم الفاكتوري ميثود مع الابستراكت فاكتوري او ماشي كيف كيف. ليسونسيال سي تسيبو فاكتوري برك في كاش تاكست ولا في كاش اكزرسيس معناها فاكتوري ميثود. تقدر تقول فاكتوري ميثود، تقدر تقول فاكتوري. الحاجه الاولى نحتاجها وشنو هي نكريها؟ هي لا كلاس ابستراكت كلوب. دونك هنا كلوب ستين ابستراكت كلاس. كلوب واش فيها؟ فيها 3 ميثود نون دات شامبيون. هذو لي 3 ميثود فويد بيبليك فويد نون يكونوا دي ميثود ابستراكت ثاني ابستراكت. بون ديال كوبي كولي باش نعاود نكتبها هنا دات وهنا شامبيون. دونك كرييت لا كلاس ابستراكت. دوكا نروح نكري لا كلاس ام سي ا ولا كلاس سي ار بي، نحتاجهم في زوج. لا كلاس ام سي ا اكستند من كلوب باسكو ها شوف لي عمل تاعي لا دياغرام دو كلاس اكستند من كلوب كيجيب لي لي ميثود في النوم لي لو سيس اوت دوت برينت لان جو سوي كلوب ام سي ا. out dot
de création 1921. Championnat. 6 out. Oui. Championnat. Exemple. Exemple, oui, championnat. La même chose, l'équipe CRB. Extends. Le club. J'ai les méthodes. Tawai. Après. La même chose. 6 out. Je suis club CRB. Peut-être que je suis tout l'exemple de la pizza. Presque le même. Date de création 1962. Championnat 6 out. 7 championnat. Donc, create had la partie. Mais elle est le pattern taille factory. Donc, j'ai une factory. Le package taille class. C'est mes factory. Bien. Je vais faire une méthode de type club. C'est mon get instance. Faire une string exemple text. Text. On dit là, if. Yeah. If text point equals MCA. Bon, dire equals in your case. Bah, je vérifie le majuscule mais le minuscule. Equals in your case. Exemple MCA. If text point equal if text point equals in your case reçoit MCA. Bon, déclarer هنا يا ثاني نحتاج حاجة. نحتاج an attribute de type club reçoit new MCA. Donc هنا يا si le texte تاعي reçoit MCA, نكري objet de type MCA. N'écrit objet de la classe MCA. Else, if text.equals CRB, club reçoit new CRB. La fin, return club. Retourner l'objet. Bon, il y a une erreur. Site bon il compte nul au début bien sûr les initialiser donc hagda la classe هذه la classe factory لشتو هاد la méthode هي الصح هنا راح نخزن كامل لي زوبجي اللي نحتاجهم نحتاج انا دو زوبجي ام سي ا و سي ار بي سي نحتاج 1000 اوبجي نزيد else if 1000 فوا كامل لي زوبجي اللي نحتاجهم انا نحتاج لوبجي ام سي ا ونحتاج لوبجي سي ار بي دونك سي فيني هذه دونك انا ني مخزن كاع لي زوبجي اللي نحتاجهم La troisième méthode, c'est moi qui se met en site. Traitement. Bon, traitement, il confie. Il confie. Factor. Instance factory. Opération factory. Un site haja. Il confie un constructeur. Traitement. Il confie un constructeur. Traitement. Donc on dit هنا يا نبدأ نكري الحاجة الأولى نكري instance de la classe factory يعني نتبع في الديagram de classe تاعي la deuxième des choses constructeur traitement factory f this point f reçoit f c'est bon on dit une méthode on s'appelle affichage public club ma méthode est de type factory bon de type club de type factory on s'appelle affichage نسمي هنا يا text ok هنا text وش عندي هنا f reçoit
new factory. Bien. Bon, on a F point. Mais chez F, bon, c'est une erreur. Mais chez F, on a qu'on a des clubs. Club, réseau. Club, club. On va dire qu'on a club point. Non. Club point date. Club point champion. هذوما لي دوني نحتاجهم انا بيان دونك هنا الانستانس باش ننستانسي هاد لوبجي باينه كلوب كلوب ريتيرن كلوب بون دونك لوبجي يروح بيبلي كلوب افيشاج بون ريتيرن ما يجيش هنا Return club. Bien. Donc, on a créé tout. Tout est créé. Donc, on va aller au client. Il va vouloir consommer cette abstract factory. On va donc, on a créé 3 mots. Il consomme 3 mots directement. Il n'a pas relation avec le patent. New factory. هنا الكونستركتور تاعنا. بعد هنا T. Point. Affichage. Example. MCA. بعدنا error. Traitement java.10. Le point non, adna client java.8. Donc, adna une petite erreur. Donc, je vais voir là. New factory. Bon, très grand. Bon, je vois le type d'erreur. Les adna, dire au t. affichage, le soit t. affichage MCA et trouve les erreurs. Alors, il trouve les erreurs. Bon, tu peux oublier l'appel. On a affichage. La méthode affichage, je vais traitement de type ouchno, de type club. Donc, on va dire que type en affichage direct. Parce que affichage de type club. Donc, les on déclare voilà, club, club, le soir, t.affichage. On va dire MCA. D'accord. Normalement, on va bien. On exécute tout. Bon. Mais là, on a le problème. Tu as le problème là. Le problème, on a la méthode. Donc, هنا واش راهو هنا في لا ميثود هذه واش عندنا عندنا لا كلاس تريتمون بوبليك كلاس تريتمون فيها اون انستانس دو تيب فاكتوري كلاس فاكتوري عندنا ان كونستركتور عندنا ديس بوان اف انيسياليزاسيون انستانس اون انستانسي لو كونستركتور عندنا لا ميثود افيشاج تاعنا بون نعاود نولي على واش تمشي بون هاد ليرور احب تقول بلي هاد لوبجي راهو يروتورني نول Bon, normalement c'est bon. Hena, l'objet nul. Nul. Donc, il va retourner toujours valeur nulle. Mais c'est qui m'a hena. D'accord. Hena qu'un nul. Mais après, on a instancié. Soit MCA, soit CRB. Mais hena, il va être nul. Mais moi, je instancié. Donc, je vais dire hena. Donc, hena instancié, bash. La méthode f.getInstance. Text. نستنسيه بهاد لا ميثود ياك باسكو بهاد لا ميثود راح نرتورني نون ودات الشامبيون تاع الكلوب هذا داكور دونك نولي الكليون نيكزيكوتي البروغرام تاعي او بيان مشى دونك شوف جو سوي كلوب ام سي ا دات دو كرياسيون 1921 وي شامبيون هادو اللي كاينين هنايا دونك ريكيبيراهم وريكيبيراهم هنا كريا لهم اوبجي ياك هنا ريكوبيرا لا ميثود تاع الفاكتوري هذه ريكوبيرا لا ميثود جيت انستانس تاع فاكتوري في هاد لا لين اف بوان جيت انستانس تكست التكست هذا انت اللي حتدخلو في المين الكليون هو اللي حيكتب هنا التكست اللي حابو في المين اكزامبل ما ندير والو خليها فيت نيكزيكوتي
يعطي لي ايرور. روماركي دونك سيناريو سي ار بي. روماركي جو سوي كلوب سي ار بي دات دو كرياسيون 1962 سات شامبيون. داكور دونك روماركي واش كنا نهضروا قبيل عاود نولي لا فراز هذيك هذيك لا فراز امبورطونت. Ce modèle supprimait la responsabilité d'instancier une classe du programme client à la classe factory. Donc, est-ce que les clients vont instancier la classe MCA ou CRB? Non. Le client est ici pour qu'il écrit MCA. Mais il ne sait pas ce qu'il s'est passé. Tantôt, il dit je suis classe MCA. Le client est ici pour qu'il écrit CRB. CRB. Bien. Il dit je suis classe CRB, date de création 1962, 7 championnats. Bon, cette erreur est parce que nous avons dit in your case. D'accord. C'est une GNA. Nous avons un complément jusqu'à ce problème. D'accord. Je suis club CRB, date de création 1962, 7 championnats. Donc le client a la responsabilité de instancier la classe. Donc si on a une classe, par exemple la classe GSK ou la classe USMA, juste une GNA. Bon, la classe, examen, on la classe CRB, on a le package TI Factory, New, je interface. New class exemple GSK, ok, extends, extends منين من club, d'accord, كنا عمر هنا, 6, out. Je suis club GSK 6 out date création 1946 ou 6 out 14 champion exemple. Le reste m'a touché walou juste créer la classe TA et bon j'ai le client n'glo GSK. زيدنا نجوتيها هنايا else if text point equals gsk بون ما درتش equals in your case مي ماشي بروبليم معليش new لا كلاس كيفاش راني كاتبها ماجيسكول كومبلي new gsk دونك سي لو كليون دوكا يجي يكتب gsk شو يعطيه جو سوي كلاس gsk دات دو كرياسيون 1946 14 شامبيون. Donc, هذا هو le pattern abstract factory. Je pense, وضحته au maximum. هنا هذا l'exemple تاع club يشبه l'exemple تاع pizza. في l'exemple تاع pizza كانوا كاينين plusieurs types de pizza. هنا كاين plusieurs clubs. Donc, هنا le client juste يجي يكتب الكلوب اللي يحبو يعطي له لي دوني تاعو بلا ما هو يكري له object. Bon, هذا هو le but تاع le pattern abstract تاع le pattern factory method. جسبر تكونوا فهمتوا هذا هذا لو باتان. نتلاقاو فيديو الجاي مع باتان واحد اخر ان شاء الله.